Ɛ̃, Mawu ye nènye tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. Mawu aɖeke mesɔ kpli wò o. Ɖeke menye gbã o, ɖeke hã menye mamlɛa o. Aƒetɔ, míeda akpe na wò. Elabe Mawu vavãe nènye, mènye Mawu makumaku o. Èwɔ si tsɔ agbegbɔgbɔ na mí. Míele ŋkuwòme be míakafu wò, míado wò ɖe dzi. Elabe egbe nye ŋkeke etɔ̃lia ye èle wò nyawo tsɔm na mí. Aƒetɔ, mídi be mate ŋu ato nɔ be akpe ɖe lɔlɔ̃ si nèɖo na mí. Míele gadi wetrɔ sia be míanɔ anyi gbɔ ne yeagafia nu mí. Míetsɔ bubu kple kafukafu nɔ. Nɔvinye, ke nue nàda akpe na Mawu. Ke nue nàdoe ɖe dzi. Eya ame si na be wetrɔ sia hã wòagasu asiwò. Tso ŋdi kaka zã do la, eƒe agbe gbɔgbɔ le mewò. Nɔvinye, da akpe nɛ ɖe lɔlɔ̃ si wòɖo nɔ la ta. Tsɔ bubu kple kafukafu nɛ. Elabe Mawu si wònyi la, Mawu aɖeke mede enu na nye kpli wò o. Nɔvinye, kafui la, do dzesi eƒe gãnyenyewo, do dzesi eƒe nuwɔnawo, eye nàtsɔ akpedada nɛ, elabe ye nye gã. Gã ye wònye le nye kple wò ƒe agbe dzi. Ne èdoe dzesi be Mawu be ye nye gã na yi, eƒe asi me yi le, eƒe ametakpɔkpɔ ye le ye dzi, eƒe asi sesẽ le ye dzi la, ke wò nue nàkafui, doe ɖe dzi. Tsɔ wò dzi kafui. Na be wò dzi nekafui le gaƒoƒo sia me ɖe nu siwo katã wòle wɔwɔm na wò ta. Aƒetɔ, mekafu wò. Meto nɔ be Mawu nyee nènye kple fianye, elabe ne meɖe ŋu ne mekpɔ wò nuwɔnawo la, gbɔgblɔ buna ɖom. Aƒetɔ, medi be mato nɔ be akpe. Metsɔ bubu kple kafukafu nɔ ɖe ale si le Ghana tɔxɛ wetrɔ sia be míagakpɔ gome le eƒe aƒe me, yeagatu mí ɖo kple eƒe agbenya, yeatrɔ míaƒe nɔnɔme ale be míazɔ to eƒe afɔtoƒewo. Aƒetɔ, meto nɔ be bubu kple dodoɖodzi rai karaba shata laboni zonkoto ronki aba shira baba baba renge de rai bakaya baba baba shata laboni kuraba shira. Nɔvinye, dzi ha sia tsɔ da akpe na Mawu. Dzi ha sia nada akpe nɛ. Ɛ̃, Aƒetɔ, míeɖo ŋku nu siwo katã le wɔ na mí, eya ta míele ŋkuwòme le gaƒoƒo sia me le akpedada tsɔm na wò, elabe tɔwòe nye akpedada. Ɛ̃, Aƒetɔ, míegaƒo koko na wò ke. Be dɔ wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖo ɖe mí, Gbɔgbɔ Kɔkɔe si kɔna tame na ame, si nana be wosena gbenya, wò nya la wotsɔ dena dɔwɔwɔ me. Aƒetɔ, míebia wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe, mía Xɔɖeakɔla ƒe ŋusẽ, be netrɔ míaƒe nɔnɔme, ale be míate ase wò nyawo, netrɔ míaƒe dziwo, be dzi netrɔ zu lãkusi dzi, netrɔ zu anyigba nyui ma ƒe dzi, ale be ne míese nya la wòate ase ku. Míetsɔ míaƒe towo gblẽ ɖe asiwò me. Míaƒe tsagalatsatsawo, ne mawunya le dodom la, míaƒe susu nɔna tsagalatsa. Míebiɔ be, kpe ɖe mía ŋuti, ale be gbe nyi ŋkeke etɔ̃lia míate ase wò nya la atsɔ de wò dɔwɔwɔ me. Míebia esiawo katã to Kristo míaƒe Ɖela ƒe ŋkɔ me. Amen. Nous sommes au troisième jour de notre neuvaine. Le thème de ce jour est lui aussi tiré du livre du prophète Isaïe au chapitre 29, verset 19. Les humbles se réjouiront de plus en plus dans le Seigneur. Les malheureux exulteront en Dieu, le Saint d'Israël. J'espère que nous suivons le, le cheminement en faisant attention au thème et en voyant le lien qu'il y a dans les thèmes développés jusqu'ici. Dieu qui annonce son jour où il va descendre. Et cette descente serait un moment de joie et le peuple de Dieu, en se réjouissant, proclamera, voici notre Dieu, en lui nous espérions. Et ceux qui ont accueilli ce Dieu qui descend sont appelés à s'appuyer sur lui et sur lui seul, parce qu'il est le roc éternel. Aujourd'hui, on nous dit que les humbles se réjouiront de plus en plus dans le Seigneur et les malheureux exulteront en Dieu, le Saint d'Israël. Comme pour nous dire que la venue de Dieu sera un moment de renversement, un moment de renversement de situation. Ceux qui, par exemple, sont tombés se relèveront. Dieu va les relever si les gens sont tombés. Ceux qui pleurent, ils cesseront de pleurer. Ceux qui sont méprisés, ils ne, seront, ils ne le seront jamais plus. C'est l'intention de l'enseignement de ce jour. Donc je vous invite à être avec moi dans ce cheminement, comme vous l'avez été les autres jours aussi. Egbe nye ŋkeke etɔ̃lia yi mídze míaƒe novena gɔme le mía ɖokuiwo dzram ɖo le xɔse me, le gbedodoɖa me, le mawunya sese me hena gododo kple Mawu. Egbea ƒe tanya míegaɖe tso profeta Isaya ƒe agbalẽ me, eta blaeve-vɔ-asieke kpukpui wuiasiekelia, emenyawo gbɔgblɔm be, Ame yiwo wobɔbɔ ɖe anyia, wo la kpɔ dzidzɔ ɖe edzi le Aƒetɔ la me. Eye ame yiwo míagblɔ be wonye dzɔgbevɔ̃etɔwoa, wo la kpɔ dzidzɔ le Mawu me. Mawu yi nye Israel ƒe Kɔkɔetɔ. Ne mítsɔ susu kplɔ nyawo ɖoa, míakpɔ be kadodo le nya yiwo míesese mawo dome. Míadze agbagba ale yi míeɖo to ŋkeke eve gbãtɔawo va yia, míagaɖo to egbea tɔ hã míaƒe susu ne wòakplɔm ɖo le nufiafia ƒe game ya. Je vais lire le passage dans lequel ce thème a été choisi pour que cela soit plus clair pour nous. Le titre donné à ce passage, C'est les rôles renversés. Alors on nous dit au verset 18 déjà, en ce jour-là, les sourds entendront la lecture du livre et sortant de l'obscurité et des ténèbres, les yeux des aveugles verront. De plus en plus, les humbles se réjouiront dans le Seigneur et les pauvres gens exulteront à cause du Saint d'Israël. Car ce sera la fin des tyrans. Les railleurs seront anéantis et tous ceux qui sont à l'affût du mal seront exterminés. Ainsi, ceux qui font condamner quelqu'un par leur parole, ceux qui tendent des pièges au cours des débats du tribunal et attirent l'innocent dans l'abîme. Le renversement de situation. Le Dieu que nous adorons, il n'aime pas les injustices sociales. Dieu ne supporte pas les injustices sociales. Dieu est du côté de l'égalité, de la justice, du droit. Tout ce qui peut faire du bien à tout être humain. Dans les sociétés humaines, depuis toujours, il y a de grandes fossés, il y a de grandes différences entre les personnes, telles que nous le voyons encore aujourd'hui dans nos sociétés, voire même dans nos propres familles. Il y a les forts qui dominent les faibles, il y a les puissants qui écrasent les faibles, il y a les riches qui écrasent les pauvres. Vous pouvez multiplier la liste, hein. Je ne suis pas obligé de tout dire. C'est la réalité humaine, la réalité des sociétés humaines. Et ça ne date pas d'aujourd'hui. Des gens sont méprisés, des gens sont torturés, les gens sont devenus esclaves dans leur propre société. C'est des réalités, des tristes réalités. C'est les tristes réalités que connaissent les sociétés humaines. Et tout cela se passe sous le regard de Dieu. Et ne supportant pas ces réalités-là, donc Dieu a annoncé sa venue, tel que nous l'avons entendu le premier jour déjà. Il a annoncé ce jour-là où lui-même va descendre. Et l'un des objectifs de cette descente, c'est de tout renverser. Parce que ce que nous vivons, ça ne fait pas du bien à la majorité. Les gens souffrent pendant qu'une minorité se réjouit. Mais cette réjouissance, c'est sur le dos de la majorité. C'est sur le dos de la majorité. Donc Dieu ne supporte pas ces genres de réalité. Donc il descend pour renverser la situation. Dieu descend pour refaire donc les choses, pour que les sociétés humaines aient vraiment un visage humain. Il faut que les sociétés humaines aient un visage humain. Donc Dieu descend pour faire de l'ordre. Et dans cette œuvre de refaire de l'ordre, vous comprenez qu'il va renverser beaucoup de choses. Il va renverser beaucoup de choses pour qu'il y ait de l'ordre. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mía anyigbadzitɔwo míaƒe nya ahokoe. Xexe ya mea, nu ye amegbetɔwo wole wɔa mesɔna ɖe Mawu tɔa dzi gbeɖe o. Míaƒe nuwɔnawo eɖena fu na Mawu. Míaƒe nuwɔnawoa etɔna dzi na Mawu. Míaƒe nuwɔnawo nana be Mawu dona dɔmedzoe edziedzi. Le míaƒe anyigba dzi le dukɔwo gbɔa, abe ale míele kpɔm egbegbeawo enea, tso blema kea, e, vovototo le amegbetɔwo dome. Vovototo. Le míaƒe dunɔnɔ ƒe agbe yi míele nɔ mea, eʋe gã aɖe le amegbetɔwo dome. Wɔamenɔwo wole go kemɛ dzi, etsitɔwo wohã le go ɖetoa dzi. Ŋusẽtɔwo gbeɖelawo wole go ɖeka dzi, ame yiwo dzi wogbe ɖem ɖoa wo ya gbe mele wo si o ta woawo tsã wole go ɖeka dzi. Egatɔwo wole akpa ɖeka, wɔamenɔwo, ame dahewo wohã wole woƒe akpa dzi ye nuwo le nena vovovo le xexea me. Ye ame yiwo kpɔ ŋusẽ, ame yiwo si ga le, woawo ya wole afɔ ɖem ame yiwo si ŋusẽ mele o, ame yiwo si alɔme mele oa, wonɔ afɔ ɖem wo dzi ɣesiaɣi. Eye wo ŋutɔwo le wo dedu me vɔa, wole abe aboyomewo kple kluviwo ye wotrɔ zu ene. Womekpɔ vovo le woƒe agbe me kpɔ o. Ame ʋɛ aɖewo wonɔ dzidzɔ kpɔm, eye ame gbogbotɔawo wole aɖukli ɖum, wole ŋeŋem, wole konyi fam. Vɔ ame ʋɛ tɔwo ƒe dzidzɔkpɔkpɔa ele nye ewɔamenɔwo ƒe nuyi ye wole xɔ le wo sia eye woawo tsɔ kpɔna dzidzɔ. Eye wole ɖe afɔ amegbetɔwo gbɔa, woɖena afɔ amewo ƒe dzena dzi gasiagame. Woɖena afɔ amewo ƒe dzena dzi gasiagame. Eye le dukɔwo gbɔa, ame aɖewo lia wobe ŋutasesẽa eɖo afi ɖe, yevuwo yɔna wo be tyran. Kplɔla yiwo wo teviwo ŋgbanya ame le wobe ŋkume eye nusianu yi dzro woa, wowɔna faa. Ameawo woƒe agbe kple wobe kua, woawoe ɖena agbe. Ne le anɔ agbea, woawoe la ɖe gbe. Ne le akua, woawoe la ɖe gbe. Nɔnɔme mawo katã wole anyigba dzi ye Mawu le kpɔ numɔkpɔta dzɔdzɔwo le Mawu ƒe ŋkume. Vɔ Mawu yi ne wɔ amegbetɔa, me neneae nye eƒe susu o. Mawu yi ne wɔ mía, me nenemae nye eƒe ɖoɖo o. Mawu wɔ nu sia nu be ame sia ame ƒe dzi ne wòadze eme. Ne mikpɔ edɔwuame yi kaka ɖe xexe ya mea, Womate ŋu gblɔ be enu mananyi ye wɔ o. Ne edukplɔlawo, xexea dziɖulawo, akɔntawɔlawo wogbɔgblɔm na mí be mí sugbɔ akpa ye na dɔ amewo wu ma, alakpae. Alakpanya gã aɖe wònye. Ame aɖewo koe xɔ xexeme kesinɔnuwo tsɔ wɔ wo tɔ ye dɔ le ame aɖewo wum. Gayime dɔ le ame aɖe wum ma, nuɖuɖu vovom le ame aɖe ƒe xɔ me. Ne xexe ya me nu yiwo Mawu wɔ ne woama wo ɖe ɖoɖo nua, adɔ mawɔ ame ɖeke o. Ame aɖeke manye hiãtɔ le anyigba ya dzi o. Vɔ ame aɖewo wotsɔ akpasesẽ, wotsɔ patapa, wotsɔ tu ye wole zi ame kpɔtɔewo ɖe to. Kaka míaƒe susu ɖeɖewo tsã, míɖe susu ku ɖe eŋuti nenema. Nunyala gã aɖewo woɖe susu mawo tɔgbe be ne ebe yeakpɔ ŋusẽ ɖe ame aɖewo dzia, ele na wò veviɖe be nàna be ameawo anye ame dahe. Alɔme ŋgbanɔ wo si o. Ne alɔme le wo sia, màte ŋu ɖu wo dzi o ta kpɔ egbɔ be woanye wò amenɔ, woanye ame dahewo gamea. Ne ègbe ɖem koa, wolanɔ to ɖom. Megbetɔ. Be yenye nunyala ye te ɖe nene be susu. Efia be amegbetɔ ƒe nuwɔnawoa meyi nyuie le Mawu ƒe ŋkume. Eyi Mawu gblɔ be ye gbɔna ye wòɖo ŋkeke ɖe yebe vava dzia, taɖodzinuwo le eme vovovo. Taɖodzinuwo dometɔ ɖekae nye be ne Mawu va, edza trɔ nusianu. Mawu la trɔ nu sia nu. Le yi nuawo le egbea, ne Mawu va, maganɔ nenema o. Ne Mawu va ŋkea, maganɔ nenema o. Nukolawo, egbea ƒe nukolawo, wola zu avifalawo. Eɖo ŋku nya ɖe dzi na mi le Yesu gbɔ alo? Nukolawo la zu avifalawo. Konyifalawo azu dzidzɔkpɔlawo. Ame yiwo te ɖe anyia, wola ɖe ga wo. Ame yiwo dze anyia, wola fɔ wo ɖe tsitre nu. Ne Mawu va, enu sia nu trɔ ge. Ame yi le asi ƒum akɔgba be yenye ŋusẽtɔa, ne Mawu be ŋu kea, ame ma magale anyi o. Magale anyi. Mawu ƒe vava, nu yiwo la do tso mea, wo dometɔ ɖekae ya be nu sia nu le tɔtrɔ ge. Maganɔ abe ale yi amegbetɔwo le ewɔm ɣesiaɣi ene o. Mawu la ɖo nu sia nu ɖe eteƒe ne mí katã viawo ko míenye. Ame sia ame ne wòate ŋu kpɔ dzidzɔ. Ame sia ame wòanɔ ŋutifafa me le xexe ya me. Ame aɖeke manɔ anyigba ya dzi kɔa anɔ ayi ayi ɖe ŋu ɣesiaɣi o. Nɔviwo me dzidzɔnya ye wònye na mí fia o. La parole là qu'on nous annonce, c'est une parole de joie, de réconfort. Si nous le croyons, si nous croyons que Dieu vient pour renverser toutes choses, je crois que nous devons nous réjouir. Et c'est à ça que nous sommes appelés aujourd'hui. Être joyeux parce que Dieu a dit qu'il vient. Cette nouvelle de la venue de Dieu est une bonne nouvelle pour toi, pour moi, pour nous tous. Ça dépend. Ça dépend de nos conditions d'aujourd'hui. Peut-être ça peut irriter quelqu'un. Peut-être ça peut déranger quelqu'un. Ça dépend de sa position. Mais pour les pauvres, pour la majorité, nous devons nous réjouir. Ça veut dire que Dieu fait très attention aux pauvres. Dieu est du côté des pauvres, des opprimés, des esclaves. Dieu est aux côtés de ceux qui sont maltraités. Dieu est aux côtés des prisonniers. Vous pouvez allonger la liste. La position de Dieu est claire. Et donc il dit qu'il vient. Et s'il vient, il va tout renverser. Quelque part d'autre, il dit, je ferai toutes choses nouvelles. L'ordre dans lequel le monde évolue, selon les hommes, Dieu viendra renverser cet ordre-là, qui est purement humain et qui fait du mal à la majorité des personnes humaines. Il n'y a qu'un petit groupe au niveau mondial, au niveau de nos pays. Il n'y a que des petits groupes. Et qui sont là à faire ce qu'ils veulent au détriment de la majorité. Dieu dit, en ce jour-là, les tyrans n'existeront plus. Et c'est les sourds qui entendront. Ceux qui aujourd'hui n'ont pas la capacité d'entendre, quand Dieu viendra, il va ouvrir leurs oreilles et ils vont écouter la parole de ce livre, dit le prophète Isaïe. Ceux qui sont aveugles, ils vont retrouver la vue. Ceux qui sont aveugles aujourd'hui, demain, ils verront. Ce passage d'Isaïe rejoint un passage de l'Évangile, ou bien des passages de l'Évangile. Je vais revenir là-dessus. Nɔviwo, enya yi se míele eɖo la gblɔ míaƒe dzime míɖo la míɖo la kpɔ dzidzɔ ɖo nu yi tia Mawu gbɔgblɔ be le yibe ŋkeke ya yi ɖo ɖia dzi ne yeva ɖe yebe taɖodzinu dometɔ ɖeka ye nye be yeagbugbɔ nu sia nu aɖo eteƒe yeawɔ nu sia nu yeye. Mawu gbɔgblɔm be ne yeva ɖe ame dahewoa womaganye ame dahewo yeatrɔ woƒe ahedada atsɔ wɔ nu bubu. Amewo le fukpem egba ne yeva woƒe fukpekpeawo wo nu la va yi womaganye fukpela o. Nena ye Mawu le gblɔ. Ye ta ne ele fukpem egba enya yi se me ele ya eɖo la nye nya nyui aɖe na woe, ela nye dzidzɔnya na woe. Ye nye gbea ƒe tanyae be ame dahewoa wonekpɔ dzidzɔe. Les humbles se réjouiront de plus en plus dans le Seigneur. Edzi la nɔ ame gblɔewo dzɔm ɖe edzi tsɔ wu le Aƒetɔ la me. Ɖewohĩ Mawu mekpɔ va oa, ame yawo mi le yɔ be humbleawoa, wole wo tem ɖe anyi, wole funyafunya wɔm kple wo, wole vlo dom wo, wole ɖi gbɔ wo. Vɔ ne gbeyigbe Mawu ava, nu sia nu va yi trɔa, wola kpɔ dzidzɔ alo womakpɔ dzidzɔ. Wola kpɔ dzidzɔ koe. Togbɔ be Mawu ŋutɔ gɔ̃ hã be ŋkekea ŋkpɔ va ɖo le ɣemaɣi na Israelviwo o vɔa, meka ɖe edzi be nya ya ye wosea. Ame yiwo le vevesesewo mea, edzi ɖo la dzɔ wo. Edzi ɖo la dzɔ wo. Nous rejoignons en tout premier lieu la Vierge Marie dans son Magnificat. Je vais de l'Ancien Testament au Nouveau Testament. Regardez un peu le Magnificat de la Vierge Marie. Elle a été claire. Dieu élève les humbles et il abaisse. Vous connaissez le Magnificat, non? Il comble de bien les affamés, il renvoie les riches, il fait tomber les puissants de leur trône. C'est cela. Et donc, ce que le prophète Isaïe a dit, ça se retrouve dans les évangiles. Et nous savons que dans les évangiles, c'est la venue de Jésus-Christ. Quand Jésus-Christ est descendu, c'est Dieu donc qui a accompli sa prophétie. La Vierge Marie est celle qui a apporté ce Jésus-là en son sein. Et c'est elle qui exulte. C'est elle qui est heureuse. Et dans cette exultation, elle a dit ça: Mon âme exalte le Seigneur, exulte mon esprit en Dieu mon Sauveur. Il s'est penché sur son humble servante. Les humbles là. Désormais, tous les âges me diront bienheureuse. Le puissant fit pour moi des merveilles. Saint est son nom. Et vous connaissez la suite. Comment Dieu va renverser les situations et que les gens qui sont fatigués puissent vivre désormais. Des gens qui portent des jougs injustes, Dieu vient pour briser ces jougs-là, pour les libérer. C'est cela. Dieu ne vient pas seulement pour venir nous regarder, mais c'est pour une cause noble que Dieu descend sur notre terre. La venue de Jésus-Christ est si importante, surtout pour les pauvres. Quand Jésus est venu dans ce monde, dans son ministère, les évangiles témoignent que Jésus est plus du côté des pauvres, du côté des humbles, des opprimés, des affamés. Ce sont ses amis. Les pauvres sont les amis de Jésus-Christ. Les malheureux sont les amis de Jésus-Christ. Ceux qui souffrent, Jésus est là, à leur côté. Donc ce que le prophète a annoncé n'est pas faux. Ce que la Vierge Marie a proclamé dans son Magnificat n'est pas faux. Nɔviwo, Mawu medza va xexea me ɖo xexea me va va dzroe o. Susu ɖe ta ye wòdza va ɖo. Edɔ ɖe ye Mawu dza va anyigba ya dzi la va wɔ. Eye ame yiwo do ŋgɔ na mía, wokpɔ nene ƒe nua do dzesi. Dada Maria, eye wòɖi tsa ɖe Elizabeth gbɔa, dzidzɔ yiwo kple veawo kpɔa le dzidzɔkpɔkpɔa mea, wobe Maria dzi akpedaha lo. Maria dzi ekpɔ dzidzɔ gbe ma gbe le gbɔgbɔ kɔkɔe me. Ekpɔ dzidzɔ tɔxɛ ɖe eye nyawo kpata Maria gblɔa ele nyanya me na mi. Nye luʋɔ le Aƒetɔ la kafum alo légionnaire le wa wa. E? Légionnaire le ma. Le hadzidzi ma mea, Dada Maria gblɔ be Mawu tuna asi ŋusẽtɔwo ƒuna anyi eye ame bɔbɔ ɖe anyiwoa edona wo ɖe dzi. Ame yiwo nye dɔwuitɔwoa eyɔna wo kple nuɖuɖu eye ame yiwo ɖɔ ƒodoa enyana wo ɖe asi ƒuƒlu. Dada Maria gblɔe alo? Esɔ kple nu yi ye profeta Isaiah hã gblɔ ɖi. Vɔ Dada Maria ma gayime wòle nene ƒe nya gblɔma, ame yi dza va wɔ nene ƒe dɔa etsɔe ɖe dɔme. Eye wòle nya gblɔma mele gblɔm ale ye ŋutɔ ɖokui si o, Mawu ƒe gbɔgbɔ ye le edzi. Ɖoa wogblɔ na mí be eye Maria ge ɖe aƒea mea, Elizabeth gbɔa, gbɔgbɔ kɔkɔe yɔ aƒea katã zi ɖeka. Gbɔgbɔ kɔkɔe me ye Maria le nyateƒe nya ma gblɔm le be Mawu yi ne kpɔ nublanui na yia, Mawu yi ne do yi ame yi nye ame bɔbɔ ɖe anyi, Mawu yi ne do yi ɖe dzia, nene ƒe Mawua etuna asi ŋusẽtɔwo ƒuna anyi tso woƒe fiazikpuiwo dzi eye ame yiwo bɔbɔ ɖe anyia, Mawu dona wo ɖe dzi. Mawu, ame yiwo ɖu nu ɖo ƒoa, Mawu nyana wo ɖe asi ƒuƒlu, ke ame yiwo dɔ le wuwuma. Eyi Yesua va dze eƒe dɔ gɔmea, nuyi ye profeta gblɔ mi le se ya, nuyi Maria gblɔa ɖe, mi kpɔe le Yesu gbɔ alo mi me kpɔe le egbɔ o? Mi kpɔe le egbɔa? Le Yesu ƒe dɔwɔwɔ mea, ame yiwo ŋuti Yesu te ɖo tsɔ wua, woawoe nye ame dahewo, ame yiwo te ɖe anyi, ame yiwo dɔ kple tsikɔ le wuwum, ame yiwo le agba kpekpe aɖe te, ame yiwo le fukpekpe me, ame yiwo nye ame dahe, ame mawo dome Yesu nɔna. Ye va na be gaɖome woa Farisitɔwo wonɔa nya tsɔm ɖe eŋuti be ame ya be yenye Mawu via ɖe, nu ka ta wòle ame dahe nuvɔ̃wɔlawo dome ma? Mawu be ne yeva, enuwo dza trɔ. Ne nya le nenema mi ɖo ɖe hadodo lo. Vevietɔ wɔ amee le teƒe ɖe gbea ye ɖokuiwò kpɔm be yi gbegbe yea, Mawu gbɔgblɔ be ne yeva, enuwo dza trɔ, nɔnɔmeawo dza trɔ. Ye Mawu le gblɔ na mi. Vɔ wɔ ame yi. Wole afɔ ɖem dzenawo dzi, wole afɔ ɖem asixɔxɔwo dzi, wole tafu o, wole ɖiki o, wole na le ne se vevea, ne ese nya ya, edzi ɖo la dzɔ. Ɖoa Mawu le kpɔ wobe wole wɔ nu madzɔmadzɔ ɖe ŋutiwò ta, eye Mawu melɔ̃na nu madzɔmadzɔ oa. Ne Mawu be ŋu va ke le agbewò mea, ame yawo le wɔ funyafunya woa, gbe ma gbea, ŋukpe ye wola tsɔ lo. Gbe ma gbe, Mawu ƒe ŋkeke ma, ne ŋu ma ke le agbewò mea, ne Mawu ge ɖe agbewò me gbe ma gbea, ame yiwo katã le funyafunya wɔm kple wò egbea, wole wɔ nu yi medze o ɖe ŋutiwò egbea, gbe ma gbea, woawo ŋutɔ la kpɔ nu yi la dzɔ. Ne ele nenema nɔvinye, àdo dzi ɖe Mawu ŋuti alo? Si c'est comme ça, le pauvre doit faire confiance. Encore une fois, le pauvre doit pouvoir s'appuyer sur Dieu. Le pauvre à qui on annonce cette parole-là doit avoir une ferme confiance. Il doit se remettre en confiance et avec une ferme assurance que Dieu a parlé et ce moment-là viendra. L'heure de la victoire de Dieu dans ta vie, l'heure de la vérité dans ta vie. Dieu a programmé ça. Ce jour de la vérité, ce jour de la victoire de Dieu, si tu fais confiance, arrivera toujours. Donc, Dieu pense aux pauvres, il pense aux opprimés. Dieu pense à ceux qui souffrent, à ceux qu'on triche, à ceux qu'on maltraite. Parfois, nous disons en nous-mêmes, où donc est ce Dieu-là, n'est-ce pas? Où est-il? C'est lui qui a dit qu'il va venir nous sauver, mais où est-il? Plusieurs fois, tu t'es posé cette question. Je veux te rassurer que ce Dieu qui te parle, il est vivant. Il est là. C'est à toi d'avoir le courage de l'espérer. C'est le premier jour. C'est le premier jour. En lui, nous espérions. Ça veut dire que le peuple de Dieu a vécu un long moment dans la souffrance. Et ce n'est qu'après que Dieu est descendu. C'est pourquoi le peuple a proclamé, voici enfin notre Dieu. Nous l'espérions. En lui, nous espérions. Ce n'est pas une journée, ce n'est pas 2 jours, ce n'est pas 1 an, ce n'est pas 2 ans. Mais aujourd'hui, là, passer une journée, nous sommes déjà fatigués. Passer une année, c'est que nous n'existons plus. Et pourtant, Dieu nous parle. Dieu nous dit qu'il va venir. Pourquoi nous sommes si abattus? Pourquoi? Nɔviwo, eyi Mawua gbɔgblɔm be ye gbɔna, ne ye va ye ya trɔ nu sia nua, efia be nu madzɔmadzɔ yiwo le eme edzi yim le anyigba dzia, Mawu meda asi ɖe edzi o. Le ya amewo gaglã su ɖum ɖe wo nɔviwo dzia, Mawu meda asi ɖe edzi o. Ame yiwo egbea woafɔ ɖem dze na wo dzi, wole do vlo, wole ɖiki o, ele se veve le woƒe asi mea, Mawu meda asi ɖe edzi o. Mawu meda asi ɖe edzi o. Eye Mawu ƒe ŋkeke ma, Mawu ƒe gaƒoƒo ma yi wòɖo ɖia, ele na wò be nànɔ te kpɔe. Ŋkeke gbãtɔa, Israelviwo gblɔ be, Yɔ, Mawu yae nye míaƒe Mawue. Minɔ mɔkpɔkpɔ me. Minɔ mɔkpɔkpɔ me. Me ŋkeke ɖeka ƒe nya yɔ o. Menye ŋkeke eve ƒe nya yɔ. Menye ƒe ɖeka ƒe eve ƒe nya yɔ. Minɔ mɔkpɔkpɔ me. Efia be wonɔ mɔkpɔkpɔa me didi ɖe hafi ye Mawu ava va. Egbea, mitsi dzodzodzoe, míle dzi tsim be Mawu neva zi ɖeka. Eɖoŋui míaƒe nya dzɔ, etso nu yi le wɔ mía gbɔ. Vɔ nyee be Mawu gbɔgblɔm na ye be yebe ŋkeke, yebe ŋkeke, Mawu ɖo ŋkekea ɖe, eye gbe ma gbea, ne Mawu be ŋukea, ela nye Mawu ƒe dziɖuɖu le agbe me ƒe ŋkeke, abe ale yi hadzidzi ɖe gblɔ nene. Ela nye nyateƒe yi tso Mawu gbɔ ƒe ŋkeke le agbewò me. Vɔ ne edzi tsi ma, gbɔgbɔ la tsi ƒo nɔ ŋkeke ma, mate ŋu tui ɖo o. Vɔ ne èlé dzi ɖe ƒoa, yi kaka ɖe edzi le asiwò be yɔ Mawu ya yebe nya gblɔm wolea, ŋku megbã nɛ o. Mawu le nu kpɔm, ele yebe fukpekpewo kpɔm, ele eto hã le esi, yebe hũɖeɖewoa, ele ɖesiaɖe sem. Ne kakaɖedzi ma le asiwòa, ŋusẽ nanɔ asiwò be àte ŋu anɔ te kpɔ Mawu. Mawunya. Gblɔ na mi be ame yi nɔ te kpɔ Mawua, afɔ meɖo la kui o. Eye ame yi kpɔ Mawu sinua, ŋu mekpe nɛ o. Ame yi le Mawu sinu kpɔm ma, ŋu mekpe nɛ o. Ɖewohĩ le amegbetɔwo gbɔa, ne ƒeawo va le yiyim ma, wola ɖu fewu le ŋutiwò faa. Nu yi dzro amewo la gblɔ faa. Vɔ gbe ma gbe lo. Nɔvinye, ŋgba ŋlɔ be gbe ma gbe o. Mawu ƒe ŋkeke eye wònye be ye gblɔe kɔa, eŋu ma la ke le nye kple wò ƒe agbe me godogodogodogodo. Eye dukɔ yi hã míenye. Edukɔ ye míenye, dukɔ ɖe me míele. Míanyae be Mawu gbɔgblɔm be yegbɔna. Eye ne Mawu ƒe ŋkeke va, Mawu be yeatrɔ nu sia nu. Ewɔ yi nye ame gblɔ egbea menye naneke le amewo ƒe ŋkume oa, gbe ma gbea ewɔ ye Mawu dza do ɖe dzi. Mawu nya gblɔ na mí be ame yiwo bɔbɔ wo ɖokuiwo ɖe anyia, woawo ye Mawu la do ɖe dzi. Ame yiwo do wo ɖokuiwo ɖe dzia, Mawu la abɔbɔ wo ɖe anyi. Egbea ƒe nusɔsrɔ̃a meto vo na nu yi Yesu ŋutɔ gblɔ na mí le Mateo ƒe agbalẽ me, eta etɔ̃lia me. Je vais parler des béatitudes, le renversement de situation. Ça se retrouve dans les béatitudes, les paroles que Jésus lui-même a proclamées. Je vais vous lire le passage pour Je suis dans le livre de Saint Matthieu au chapitre 5. Je vais vous lire les béatitudes. À partir du verset 3. Heureux les pauvres de cœur. Le royaume des cieux est à eux. Heureux les doux, ils auront la terre en partage. Heureux ceux qui pleurent, ils seront consolés. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, ils seront rassasiés. Heureux les miséricordieux, il leur sera fait miséricorde. Heureux les cœurs purs, ils verront Dieu. Heureux ceux qui font œuvre de paix, ils seront appelés fils de Dieu. Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, le royaume des cieux est à eux. Heureux êtes-vous lorsqu'on vous insulte, que l'on vous persécute et que l'on dit faussement contre vous toutes sortes de mal à cause de moi. Soyez dans la joie et l'allégresse, car votre récompense est grande dans les cieux. C'est ainsi, en effet, qu'on a persécuté les prophètes qui vous ont précédés. Si nous avons fait attention à cette béatitude, ou bien à cette béatitude, c'est un renversement de situation. C'est un renversement de situation. Le prophète Isaïe l'a annoncé, d'autres personnes l'ont proclamé, et Jésus est venu accomplir ce que les prophètes ont annoncé. Lui-même, il va dans la même direction. En Jésus-Christ, c'est ce Dieu-là qui nous a parlé, qui est descendu sur notre terre. Et Jésus a poursuivi les objectifs fixés par le Père. Son regard est plus posé sur les opprimés, les affamés, les malades, les souffrants, ceux qui portent des fardeaux. Voilà, tous ceux-là sont aimés de Jésus d'un amour de prédilection, d'un amour particulier. Jésus n'est pas contre les riches, mais sauf si le riche est juste, Jésus n'est pas contre lui. Mais les riches injustes, ceux qui s'enrichissent sur le dos des pauvres, tels que nous le voyons aujourd'hui dans nos sociétés, c'est ces gens-là qui auront des problèmes quand l'heure ou le jour de Dieu va se lever, quand l'heure de Dieu va sonner. Nɔviwo, le Mateo ƒe agbalẽ me, eta etɔ̃lia kpukpui etɔ̃lia tsɔ yi edzi mea, Yesu gblɔ enuwo ƒe tɔtrɔ ƒe nya na mí. Yayratɔwoe nye ame dahewo, Mateo ƒe amewo dahe le gbɔgbɔ me. Luka ya be yayratɔwo ye mienye ne mienye ame dahewo. Yayratɔwoe nye ame dahewo. Ame dahea míawo katã míenye. Ne ele ahedada mea, Ye nye yayra. Efia be Mawu dza ɖe le ahedada me atsɔ va nɔnɔme bubu me. Mawu mate ŋu gblɔ be èle fukpekpe mea, fukpekpe nye yayra na wò. Ne be woyra wò afia be wodza ɖe wò le ahedada me eye nàge ɖe nɔnɔme bubu. Wola ɖe wò le ahedada me kpa nɔnɔme wò la trɔ. Yayratɔwoe nye ame yiwo wofa tu, ame yiwo fa tu, ame yiwo mewɔna tukaɖa oa, woayra wo edziedzia. Ame yiwo mewɔna tukaɖa oa, woawoe míeɖena fu na tsɔ wu alo? Ɖo nuƒo menya ƒona na wo ta, eye nu yi dzro mía, míewɔna ɖe wo ŋuti. Yesu gbɔgblɔ be woayra nenemeawo, woɖo la yra wo, Mawu yra wo ɖo nu yi ŋutia. Woawo ya, wola ma anyigba ya, wola mɛ na wola nye anyigba ya ƒe dome. Yayratɔwoe nye ame yiwo le avi fam, elabe wola kpɔ akɔfafa. Ame ɖe le xɔ ya me le fa avia? A? Ame ɖe le xɔ ya me le avi fama? Mawu gbɔgblɔ be ne yebe ŋu ke le agbewò mea, magba fa avi o. Mawu gbɔgblɔ be ye gbɔna, ye gbe ma gbe ne ye va, wò yi le avi fama, ŋgba dza fa avi o. Avi fafa wa, ela trɔ zu dzidzɔ kpɔkpɔ alo atrɔ zu nukoko. Avi fam ne le gbea, ela zu nukoko. Gbe ma gbe ne Mawu va, akpɔ akɔfafa. Nu yi na avia fama, wo dza ɖe wò le avi fafa me. Ŋɖe kpokpoe le wɔ ye le vavia. Ŋɖe kpokpoe le wɔ le ŋzizi me. Ne Mawu va di wò kpɔa le Mawu ƒe ŋkeke ma dzia, Mawu la ɖe wò le konyifafawo me. Ela tutu aɖatsi nɔ eye Mawu ƒe gbɔwò vava ela na be nàzu ame yi anɔ nu kom ɣesiaɣi. Yayratɔwo nye ame yiwo dzɔdzɔenyenye ƒe dɔ kple tsikɔ le wuwum egbea. Wo nu madzɔmadzɔ wɔ ɖe ŋuti ale gbegbe. Wole tafuwo. Nu yi nye tɔwoa, woxɔe le asiwò, vɔ màte ke nu tsã. Màte ke nu o. Ɖo ame ya le wɔ nua kple wòa, ekpɔ ŋusẽ ɖe dziwò. Màte ke nu o. Ne be yeake nua, eɖo problem. Togoviwo ƒe nyae ma alo? Ne be yeake nu kɔa, eɖo problem. Ah, ne maɖo problem oa, adzo zikpui alo? Mía tɔgbuiwoe gblɔe be ame ɖe de nuwòa, ne nye nua, woŋgblɔna be hũu alo? Ne menya hũu gbɔgblɔ kɔ ɖo problem le amea gbɔ. Eye minɔ séminaire ɖe. Nye me fada ɖe gblɔ kpɔ be wobe ame de ame nu menya ŋɔ ɖe afiɔ o. Ne amea dzo ɖu ayia ɖe. Ne amea dzo ɖu ayia vɔa, mete mi nya ɖe woɖu. Egblɔ mi tsɔ ko nu vɔ c'est quand même la vérité. Ne amea be ɖu ayia, eye wòva nye ŋɔ ate wa. Ela te nya tsɔa. Ne va glo aba ƒuƒu ta ya tete. Mais c'est trop quand même quoi. Trop. Egbe ya nu yi nye tɔwòa, amea ŋutɔ nya be nua tɔwòe, vɔa eƒe le asiwò akpa sesẽ ye mate ke nu tsɔ. Ah, enuwo dzɔdzɔm nenema gbogbo ɖe le míaƒe anyigba dzi eye le dukɔwo gbɔ, le dukɔwo gbɔ. Edɔ yiwo ŋutɔ tsã mi le wɔa, efe yiwo la tu na mia, esɔ kple agbagba yi mi le dzea. Eye wɔe, edɔ wɔm tso ŋde yi wòtrɔ me gaɖo ŋutɔ tsã zã mia gba le dɔ ma dzi. Vɔ fetu aɖe leke wòle. Vɔ ɣemaɣia, ame aɖewo li woƒe dɔa tsã wɔm o vɔa woƒe fetua, woƒe dɔa wɔm o vɔ woƒe fetua, nu madzɔmadzɔ, dzɔdzɔenyenye ƒe tsikɔ le wu wo, dzɔdzɔenyenye ƒe dɔ le wu wo. Mawu gbɔgblɔm be yegbɔna. Nu madzɔmadzɔ ye wowɔ ɖe ŋutiwò egbea, ela nɔ te. Ye wònye nyateƒe matrɔmatrɔ. Nɔviwo, xexe ya me mílea, ŋɖe nɔna anyi ɖaa. Ne míawo ŋutɔ míeku lé ɖe xexea ŋutia, ŋɖe nɔna anyi ɖaa. Ao, enuwo trɔna koe. Enuwo trɔna godo koe. Mawu ƒe nya menye adzeɖaɖa ƒe nya ye. Ɖeko míawo ŋutɔ mímele ŋku lém ɖe nuyiwo tɔtrɔ ma ŋuti o ta, ewɔna na mí abe Mawu ɖe asi le xexea ŋuti ene. Ao, enuwo trɔna godo koe. Gayime nuwo dza va trɔ tsã, avome míelanɔ ɣeaɖewoɣi. Magbanɔ ŋuɖoɖo me na mi o. Ye mi la nɔ avome kpɔa, Mawu la wɔ enu gã ya be ŋɖe la trɔ. Wò ŋutɔ la kpɔ be nu ya etrɔ nyanya o. Wò ame le veve ɖe sem gbea ɖe numadzɔmadzɔ ta. Nɔvinye dzi ɖo la dzɔ woe. Ɖoa Mawu le gblɔ be nɔnɔme ma ye la na be ela nɔ te. Ela nɔ te. Ame yiwo le nublanui kpɔm ne me egbe ya, Mawu gbɔgblɔ be tsɔ yi gbɔna, wola kpɔ mlɔe na wo hã. Wò ame yi nublanui kpɔm na ame egbe ya ɖe susu ɖe ta, etsɔa, wola wɔe na wò hã. Vɔ ne mewɔ megba oa, etsɔ la nyo na wòa? Etsɔ manyo na wò lo. Wò amee nublanui kpɔm na ame egbea, etsɔ la kpɔm ɖe egɔmee nye be wò amee le ŋuta sẽm le ame ŋuti egbea, etsɔa nye be nuwo nya va trɔ eye womatsɔ ke wò. Wò amee le ŋuta sẽm le hawòvi amegbetɔ ŋuti egbea, ye amegbetɔa be agbe ŋgbanya ɖeke le gbɔwò oa, nye be etsɔa enuwo dza va trɔ eye ame aɖeke medza kpɔ nublanui na wò. Le yi le wɔea, nenema be fetu ye nàxɔ. Yayratɔwoe nye dzi dzadzɛtɔwo, elabe wola kpɔ Mawu. Meke dzi la kpɔ Mawu. Meke le ka dzi la kpɔ Mawu. Dzi la kpɔ Mawu. Ah, pour voir Dieu, il faut avoir le cœur pur. C'est ça qu'on nous dit. Autrement dit, ceux qui se plaisent à avoir un cœur impur, ah, Ne nuwo va trɔa, alo ne egbe tɔtrɔa, gbe ma gbea, Mawu la te nɔ te ɖe ŋkume na wò vɔa, ate kpɔea? Makpɔe o lo. Mate kpɔe o. Donc ele na mí be wòanɔ susu me na mí be tɔtrɔ ya mígbe o mílɔ̃ oa, tɔtrɔ vava ge tsã. Que l'on dise oui ou qu'on dise non, le changement viendra. Est-ce que quelqu'un peut empêcher le changement? Personne ne peut empêcher le changement. Et donc, le changement viendra nécessairement. Et Dieu dit qu'il vient justement pour ce changement-là, pour ce renversement de situation. C'est Dieu qui annonce qu'il vient pour ça. Et c'est pour accueillir ce Dieu-là que vous et moi, nous sommes en train de nous préparer maintenant. Jésus ne vient pas, il n'est pas venu une seule fois pour de bon, mais il vient à chaque fois. Le jour de Dieu pour toi n'est pas le même jour de Dieu pour moi. Il faut faire attention. Il parle d'un jour, mais ce ne serait pas un jour pour tout le monde en même temps. Ce jour-là se lèvera chacun à son heure. C'est chacun à son heure. Ce jour-là se lèvera pour chacun. Donc nous devons nous préparer. Je ne dis pas que Noël, c'est pour, pour toi seulement, c'est pour nous tous. Mais dans ce tout-là, il y a le chacun aussi. Il ne faut jamais oublier le chacun. Le jour de Dieu peut se lever pour tout un peuple. Ça va être la joie de tout un peuple. Mais le jour de Dieu est aussi pour chacun. Mawu ƒe ŋkekea enye ele te nye dukɔ blibo aɖe ƒe ŋkeke ye dukɔa la kpɔ be yekpɔ gaɖeɖe, woɖee le nuɖe me ye dukɔ la tso aseye. Vɔa Mawu ƒe ŋkekea egale na ame sia ame kple etɔ. Le kpɔɖeŋu me, ne dɔ lé ye wo gbe dom ɖa ɖe tawò, ne Mawu ve ɖo ekpɔ lãmesẽa, Mawu be Mawu be wɔe ma ke na wòe ma lo. Mawu be ŋu ke na wòe. Ne egbɔgbɔwo tsi te ɖe ŋutiwò ye ele klo dzi yi wo kpekpem ɖe ŋutiwò ye eva kpɔ be Mawu ɖe gae tso gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe asi mea, Mawu be ŋue ke na wòe me. Nɔnɔmea trɔ alo metrɔ o? Etrɔe. Ye ta Mawu be ŋu kena na ame sia. Egbea nye ame dahe. Vɔ ne Mawu ve nuɔ, ye de asi ŋɖe wɔwɔ me, ye tsɔa nuvi va le wɔa va zu nu gã, etrɔ alo metrɔ o. Mawu be ŋu ke le agbewò me. E, dzideƒo maɖo la nɔ asiwò be Mawu be ŋu la ke le ye hã yeƒe agbe me godogodo. Mawu ŋutɔe gblɔe kɔa, ye xɔe. Il faut recevoir la parole. Quand ces genres de paroles sont prononcées, il faut les recevoir, il faut les accueillir. Mí nɔ nya yawo keke gblɔm va esike mí xɔ nɛ tɔ ya ma. Exɔ na nya. Gbeka gbe le xɔe kpɔ. Gbeka gbe le xɔ nya ya kpɔ tutututu. Et donc pour Dieu, le changement est inévitable. C'est les hommes qui se trompent. Surtout les riches, pas tous. Les riches, certains riches, ceux qui se croient puissants, ceux qui sont forts, parfois. Ils sont dans l'aveuglement. Ils croient que c'est fini et rien ne changera. Tu vas te coucher et le petit matin, tout a changé autour de toi. Tu vas faire quoi? Un bon matin, tout a changé autour de toi. Tu vas faire quoi? Tu peux arrêter le changement. Personne ne peut empêcher le changement. Cela doit être notre conviction. Personne ne peut arrêter, empêcher le changement. Dzodzro ya amegbetɔwo wo xɔxlɔ̃ be tɔtrɔ ŋgba va o. Egbe o, elɔ̃, amlɔ anyi kaka le afɔa, tɔtrɔa ɖeko eŋu la va ke akpɔ tɔtrɔ va. Ŋka ya o. Tɔtrɔ be ame yi be ŋkɔ me dzi la se oa, eye be ŋkɔ la se. Nya ɖe le asiwòa? Ame me dzi la kpɔ kple ŋku oa, eye la kpɔ kple ŋku nya ɖe le asiwòa? Nya ɖeke mele asiwò. Nɔvinye amegbetɔ, edze be míanya nu. Ne Mawu ƒe tɔtrɔwo la va va, ŋgba va nye vevesese na mí o, vɔ wòanye dzidzɔ na mí. Ne ènya nu, èdze nunya to Mawu nyasese ya me, ye le Mawu ƒe emɔ dzi zɔma, Mawu ƒe vava kple eƒe tɔtrɔ ƒe nyayawoa, dzidzɔ wòanye na nye kpakple wò. Vɔ ne ètsɔ ɖokuiwò tsɔ ŋkuagbãtɔ, dziɖealiatɔ, tonumasela, èɖokuiwò dom ɖe dzi, Mawu ƒe vava kple tɔtrɔ yi la kplɔe ɖoa, eteƒe medze va nyo na wò. Vɔ ànɔ kakaɖedzi be Mawu be yedze ava. Evava ge godo hã. Mawu ƒe vava yeƒe azã mí dzi la ɖue ya, yeƒe dzadzraɖo mí le wɔ. Mɔkpɔkpɔ nenɔ mía si be Mawu ɖoe be yeatrɔ ŋɖe kɔa, tɔtrɔ ma ele ava me. Míayi mía ɖokuiwo me. Míage ɖe ŋugbledede me, míayi esea, de ŋugble tso eŋuti, kpɔ agbe wòaɖa, leke wòle, ne nàtsɔ agbe wòa atsɔ ɖo nya ya nèsea ŋuti. Mawue le ƒo nu nɔ. Ka ɖe edzi be amewo katã le xɔ ya mea, ahedada ƒe amewo míenye, fukpelawo míenye, aɖukliɖulawo míenye, ame yiwo woxɔ dze na le wo sia, woawo míenye. Hafi Mawu le nya ya gblɔm na mí. Sia me ne ye ɖokui me. Prenons temps de méditation. Notre vie est là, qu'elle soit personnelle ou sociale. Pose un peu ton regard sur tout ce qui se passe dans ta vie et autour de toi, ce qui se passe dans la société ou dans le monde. Et laisse résonner en toi la parole proclamée. Pose ton regard sur Jésus-Christ. En lui, Dieu est descendu. Il veut encore descendre pour toi et pour moi, pour nous tous. Pose ton regard sur Jésus-Christ. Nya yiwo nèsea, newɔe be nàtrɔ ɖe Yesu ŋuti kɔ ta dzi nàkpɔe elabe le Yesu mea, Mawue ɖi va anyigba ya dzi. Eva tsɔ yi va yi. Ela va egbea, ela gava tsɔ yi gbɔna. Ɖe susu yiwo nèse zã ɖe ya ta. Il est donc ton sauveur. Jésus est ton libérateur. Ne dis jamais que Dieu t'a abandonné. Espère plutôt en lui. Son heure sonnera pour toi. Ne dis jamais que Dieu ne te regarde pas. C'est pour toi qu'il est descendu et qu'il veut encore descendre. Si tu n'étais pas là, pourquoi va-t-il descendre? C'est parce que tu es là qu'il descend. Nɔvinye mègagblɔ gbeɖe be Mawu gblẽ ye ɖi o. Nɔ mɔkpɔkpɔ me boŋ. Mègagblɔ be Mawu ŋgbale kpɔ ye o. Ne ɖe mele kpɔ wò ala ɖi va. Gblɔ na ɖokuiwò be ye ɖeka ta ko Mawu ɖi va ɖo. Ne mele anyigba ya dzi oa, Mawu medza ɖi va o, nuka wòdza va di o? Yi nye kple wò míle ta ye Mawu ɖi va ɖo. Lé dzi ɖe ƒoe. Nous allons commencer l'adoration. Mawu ŋusẽkatãtɔ aɖe ɖi. Yi le ɖo ŋku nye kple wò dzi. Yi wɔ ɖoɖo ɖe nye kple wò ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ŋuti. Medzro be nàdoe ɖe dzi. Do Mawu ma ɖe dzi. Nɔvinye mele kpem be nàdo wò Mawu la ɖe dzi. Ensemble, adorons le Seigneur, glorifions-le, ce Dieu puissant qui a son regard posé sur toi et sur moi. Adore-le parce qu'il a fait un projet de restauration, un projet de relèvement. Il a fait ce projet-là sur ta vie. Tsitsi etsɔ akpe nɔ to gbogbo nɔ elabe wo nya la gagblɔ agbe le fi siawo. Nous t'adorons, Père Saint, Père Tout-Puissant, toi l'Éternel. Ami des pauvres, libérateur des opprimés, libérateur des prisonniers, des esclaves. Nous te glorifions, Seigneur. Nous célébrons ton nom. Reçois nos louanges. Aƒetɔ, meda akpe na wò. Mekafu wò, medo wò ɖe dzi. Ɖe ale si nègatsɔ wò agbenya tsɔ na mí. Agbenya si nègatsɔ de ŋusẽ mí. Agbenya si nègatsɔ lé míaƒe dziwo ɖe te. Kakaɖedzi blibo be nya ye le tsɔ na mí. Ale si míele aya ɖum le veve sem la, ele nyanyɛ na wò. Ale si nuwo le sesẽm na mí le xexea me, ele nyanyɛ na wò. Ale si míele yiyim le gbɔgbɔ, naneke mele edzi dzem na mí o. Míaƒe dziwo tsi dzodzodzoe, ele nyanyɛ na wò. Meda akpe na wò ɖe ale si nègale dzi dom ƒo na mí. Be yi le vava ge, míakpɔ mɔ na yi. Ne yi va la, yeatrɔ nu sia nu. Aƒetɔ, meda akpe na wò. Metsɔ bubu kple kafukafu na wò. Dodo ɖe dzedze nɔ ɖe nya si nètsɔ na mí. Xɔse le mía si be nya si nègblɔ la, ele eme va ge. Egbɔna le madidi me atrɔ nu sia nu. Nɔvinye, ne le xɔe se be nya si to zã sia me Ele dɔ wɔ ge le yiƒe agbe me. Ne xɔe kple dzi blibo kple kakaɖedzi la, ke nue nàtsɔ akpedada na míaƒe Mawu la. Ke nue nàdoe ɖe dzi ɖe ale si eyama gatsɔ dzideƒo be nya nɔ le wetrɔ sia be meka ale si nuwo sesẽ ɖo o, meka ale si nuwo trɔ ta ɖo o. Ne yi va la, yeaɖo nu sia nu ɖe eteƒe. Da akpe nɛ le gaƒoƒo sia me. Tsɔ bubu nɛ elabe ye ɖekae nye Fia, Fia si ɖona kodzo dzɔdzɔe ye wònye, Fia si nyi nuteƒewɔla. Mekpɔna ame ƒe ŋkume o. Mawu si nyi Mawu le anukɔ ɖe me, si nana nu sia nu nɔna eteƒe la ye wònye. Nɔvinye, kpɔ dzidzɔ ɖe nya sia si. Kpɔ dzidzɔ ɖe míaƒe Mawua si eye nàde akpe nɛ. Xɔe se be eva eme na yi xoxo vɔ. Dzideƒo nenɔ asiwò. Kpɔ dzidzɔ eye nàtsɔ bubu nɛ le gaƒoƒo sia me. Rai karaba shata raboni ronku rakaraba shiera baba rengede ronkia bashara baba. Gloria ronko raiba shara baba renkete ronki bashi. dzi ha sia kple kakaɖedzi tsɔ gbɔgblɔ na míaƒe Mawu gbagbea. Mawu matrɔ matrɔ. Mawu maku maku. Wò nyawo hã metrɔna o. Wò nyawo nu meva yina. Aƒetɔ, míedo wò ɖe dzi wòtrɔ ya. Wò yi ɖo ŋku ame dahewo dzi. Wò yi xɔ na ame dahewo ƒe nya ɖe akɔ. Wòe nye dzɔdzɔenyenye ƒe Mawu. Akpe na wò be èdzro be yeava anyigba ya dzi ɖe ame dahewo ta, ɖe fukpelawo ta. Ɖe ame yiwo dzɔdzɔenyenye ƒe tsikɔ le wuwum ta. Sois béni et adoré, Seigneur, sois glorifié. Toi qui as promis descendre sur cette terre pour sauver, libérer les opprimés. Toi qui as promis venir sauver tous ceux qui souffrent d'une manière ou d'une autre. Nous t'adorons de tout notre cœur. Ne ètsɔ nu gblɔ be yenya va xɔ na ame dahewoa, efia be ŋusẽ le asiwò nènya tsɔ wɔe hã. Míedo wò ɖe dzi ɖe wò ŋusẽ manyagblɔ ta, ɖe wò ŋusẽ gã la ta, ŋusẽ yi ƒo ta na ŋusẽ ɖe sia ɖe, ŋusẽ yi nu ŋusẽ aɖeke menɔna te ɖo oa. Nous t'exaltons, Seigneur, pour ta puissance. Merci. Toi qui veux tout restaurer, tout remettre en place. Nous te disons merci, Seigneur. Míedo wò ɖe dzi ɖe míaƒe dukɔwo ta, ɖe dukɔ yiwo le fukpekpe kple aɖukliɖuɖu me ta. Míedo wò ɖe dzi elabe nu yi nègblɔ zã ɖe ya, dzideƒo le mía si be la va me. Dukɔwo manɔ fukpekpe me yi ɖa o. Womanɔ tete ɖe anyi me sɔ yi ɖa o. Tɔtrɔ vava ge godo. Míekafu wò ɖe ta. Nous allons à présent confier nos situations au Seigneur. C'est lui qui a parlé et il agira aussi. Il a parlé, il agira. Nous allons confier nos situations au Seigneur. Nɔviwo gaƒoƒo ade be nɔnɔme yi me ye ele ye ehiã tɔtrɔ tso Mawu gbɔa, atsɔe de asi nɛ. Yina míakɔ míaƒe gbewo dzi. Ame sia ame ŋutɔ nya nɔnɔme yi me ye lea. Eye mítsɔe ɖo mía ɖokuiwo dzi be míakpla le yi wòa míanɔ gbe dom ɖa ta. Wò ŋutɔ nɔnɔme yi me ye elea ye didi be tɔtrɔ neva tsɔe nɛ le gbedodoɖa me. Nɔvinye mèganɔ te be woado gbe ɖa ɖe ye ta. Apprends à prier. Nous sommes à cette école-là cette année. Je t'invite à prier. Il faut prier. Ne Mawu do ŋugbe na wòa, gbedodoɖa me anɔ. Mèganɔ teƒe ame aɖeke sinu o. Ne èdi be ŋɖe netrɔ le yeƒe agbe mea, ke lé afɔ na wò Mawu ɖe ta. Eto le esi ele se ŋkɔ. Trɔ míaƒe ahedadawo, ahedada siwo katã le mía me, esiwo katã ƒo xlã togodoa katã, ɖeviwo, Mawu maɖe nàtrɔ togodoa gaƒosia me. Mina míabia Aƒetɔ la be, Viviti yiwo tsyɔ mía dzi, blukɔ yiwo me zɔm míele, nena kekeli wòaxɔ teƒe le blukɔ mawo si. Que la lumière prenne la place des ténèbres. Que le Seigneur opère ce changement dans ta vie, dans nos vies, dans notre société. Que la lumière de Dieu dissipe les ténèbres. Que la vérité, Seigneur, que la vérité remplace le mensonge et la corruption. Tu as promis ce changement. Adzeɖaɖa yɔ míaƒe dziwo me. Adzeɖaɖa yɔ míaƒe anyigba dzi. Adzeɖaɖa le míaƒe dukɔa me. La corruption fait son chemin dans nos cœurs et dans notre société. Seigneur, tu as promis le changement. Opère ce changement dans nos cœurs, dans notre société. Établis la vérité, Seigneur. Établis la vérité. Nɔvinye ne ka ɖe nu yi gblɔm mele le hadzidzi me dzi tututua, gayɔ Aƒetɔ wò Mawu ɖe agbewo ta. Nu yiwo menyonyo le agbewo me oa, do ɣli na Mawu ɖe ta. Ye ŋutɔe be yi la trɔ nu sia nu le agbewo me. Ne èka ɖe edzi be ŋugbe yi wòdo na yia ava mea, yɔe. Ne edɔ lém ma, yɔe, ela na wò lãmesẽ. Ne edɔ lém ma, yɔe, ela na wò lãmesẽ. Ne le nuxaxa me, yɔ wò Mawu, ela xɔ nɔ dzidzɔkpɔkpɔ la su asiwò. Ne anyigba ya dzi ŋusẽwo tsi tre ɖe wò dzɔgbenyui kple wò nyoname ŋuti, do ɣli yɔ wò Mawu. Nɔvinye yɔe, ela tɔ nɔ. Ye ŋutɔ ye gblɔ nɔ be yeatrɔ nɔnɔmewo. Gbɔgbɔ vɔ̃ magaɖu fia ɖe dziwò. Gbɔgbɔ vɔ̃wo magado nuƒo na wò. Parce que Dieu a parlé et que tu as accueilli la parole. Nɔvinye, ɖikeke meganɔ wò dzi me o, elabena gblɔ nya medana le edzi o. Xɔe se be nya siwo katã wògblɔ la, ele eme va ge. Xɔe se, xɔe se be Mawu ƒe agbe gbɔ ye yi le, menye alakpa Mawu ye wònye o. Eya ta wò dzi neku ɖe eŋuti le gaƒoƒo sia me, eye nàɖe wò dzidziwo katã nɛ le gaƒoƒo sia me. Xɔe se, elabe nya tɔtɔ ye wònye ye wògblɔ na mí. Edo ŋugbe le blema, eva eme. Nya tɔ ye wòagblɔ na mí ye mava eme oa? Nɔvinye, esi wòwɔ le blema la, eko wògale wɔwɔm. Eya ta wò dzi nekpɔ mɔ nɛ. Xɔe se, eye nàɖe wò dzidziwo katã nɛ le gaƒoƒo sia me. Gblɔ nu siwo katã le wɔwɔm nɛ, eye nàgblɔe nɛ kple xɔse kple kakaɖedzi. Raiva sheke raiva shata roko raba shira zonkia shira. S'accomplira cette œuvre en nous Wò Mawu ma si metrɔna o. Wò Mawu ma si metrɔna gbeɖegbeɖe oa. Mele biɔ gaƒo sia me. Esiwo katã be dzi gbã, esiwo vevesese yɔ wo, hiãtuamewo, esiwo hahedada tu o. Wò Mawu ma si metrɔna gbeɖegbeɖe oa. Mele biɔ gaƒo sia me be ɖe wò ŋugbedodoɖa medana o. Eya ta wò la wɔ nane gaƒoƒo sia me. Eya ta mele biɔ gaƒoƒo sia me, nɔvinye ke wò nu yo, eye nàyɔ wò Mawu la, nàyɔe, ale be ɖe nu siwo katã le kpewò la ɖe wòate ŋu axɔ na wò. Do, do eƒe kɔ ɖe dzi gaƒoƒo sia me la. Nɔvinye ke wò nu yo na nàyɔe be ŋkɔ. Esiwo le tuwò le wò asrɔ̃ɖeƒe, esiwo le tuwò le wò aƒewo me, esiwo le tuwò le afi sia afi si nènɔna. Nɔvinye ke wò nu yo, ke wò nu yo ne nàyɔe, elabena enye Mawu si metrɔna o, enye Aƒetɔ si exɔna na ame, eya ta ela xɔ na wò, ela xɔ na wò le nu sia nu me. Ahedada ya, hiãtuame ya, gbɔdzɔgbɔdzɔ ya, ela xɔ nɔ eya ta biɛ gaƒo sia me. Nɔvinye ke wo nu ena yɔe gaƒo sia me. Nɔvinye yɔe elabena ele agbesɔsɔ be yeaxɔ nɔ. Medana le eƒe gbedodo dzi o. Ewɔna eye wòɖe. nɛ. Ela xɔ nɔ. Do dzi ɖe eŋuti. Wò aƒetɔ ma do dzi ɖe eŋuti ko ela xɔ nɔ. Nu si me tom nèlea ela xɔ nɔ. Nu si le ewɔwò la ela xɔ nɔ eya ta do dzi ɖe eŋuti. Mègavɔ̃ o, elabena ele kple wò la. Ele kple wò ɣesiaɣi, eya ta mègavɔ̃ o. Mègavɔ̃ o. Le ɖoɖoe zizi me míayi gbedodoɖa dzi. Yi gbedodoɖa dzi le wò zi me. Continuons la prière dans le silence, le silence de nos cœurs. Que résonne toujours en toi la parole proclamée. Appuie-toi sur la parole et du fond de ton cœur, fais monter ta supplication. Présente ta demande à Dieu avec confiance. Mawu ƒe nya yi nèse ne kpɔtɔ nɔ ɖiɖim ɖe wò towo me le ɖoɖoezizi ƒe ɣeyiɣia me. Eye nya ye dzie nànɔ te ɖo, nya me ye nànɔ ado ɣli ayɔ wò Mawu. Sɔ wò biabiawo ɖo eƒe ŋkume. Ɖe kuku nɛ vevie le wò dzi me. Seigneur, nous te disons merci parce que tu nous as écoutés. Tu nous as exaucés. Tu opéreras le changement dans nos vies. Merci. Seigneur, merci pour tout. Míayi edzi kple Mawu kafukafu kple dodo ɖe dzi. Mawu yi le gblɔ na wò be tɔtrɔ le vava ge. Tɔtrɔ ava gbewò me. Mawu yi le ŋugbe ma do na wòa, kafui ɖe ta. Kafui kple dzidzɔ ɖe eta. Eye le kafukafua me abe ale míele wɔm xoxo ene, míawɔ nunana. Míatsɔ Baba ƒe aƒu na Aƒetɔ le gaƒoƒo sia me. Ele be dzesi tutuawo ƒe gaƒoƒo le gaƒoƒo sia me anɔ nye si le woakɔ wo dzi. Eye nàtsɔ akpedada kple vɔsawo dzi woatsɔ ɖe aƒe Aƒetɔ. Amen. Amen. Mais c'est dans mon cœur. Enfant Jésus, aime les cœurs. Cachez-nous sous le manteau protecteur de votre Sainte Mère. Enfant Jésus, roi des cœurs, trésor de la Sainte Famille, rendez la paix aux foyers éprouvés. Transformez-les en véritable Nazareth de l'amour infini. Enfant Jésus, lumière et consolation de toutes les âmes, attirez-nous à votre cœur. Livrez-nous à l'amour éternel. En nous, trouvez toujours la tendresse et la joie qui vous enveloppaient dans la pauvre étable de Bethléem. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Divin enfant Jésus, faites-vous aimer de moi et de tout le monde. Vous êtes si digne d'amour. Mon Jésus, ô doux enfant, attachez-moi à vous par les chaînes de votre amour. Et je veux vous aimer éternellement. Enfant Jésus, infiniment aimable, que toujours je sois à vous et que toujours vous soyez à moi. Que je vous aime toujours et que vous m'aimiez toujours. Amen. Seigneur Jésus, nous nous recommandons à toi pour cette journée qui s'achève, afin que tu veilles sur nous. Fais-nous la grâce de ta protection. Assure notre sécurité, la sécurité de nos maisons, la sécurité de nos biens. Envoie tes anges nous garder. Fais-nous la grâce de nous reposer dans ta paix. Ne permets pas que l'ennemi trouble notre sommeil. Seigneur, ne permets pas que l'ennemi nous empêche de nous endormir. Que ta présence auprès de nous nous donne une ferme assurance. C'est pour nous que tu es descendu du ciel. Nous voulons vivre sous ta constante protection. Que cette nuit soit paisible à nous tous. Thank you.